Immaqa meeqqagut peqqinnanngitsumik atuartikkusunnginnatsigit. Maniitsumi atuarfik Kilaaseeraq kisimi oqunngilaq. Nunaqarfinniimmi atuariartortut najugaqarfiat aamma oqummat angajoqqaat ilaasa atuartuutitik angerlartiinnarallarniarlugit aalajangerput. Amia ajorsivoq allaakumikkaangami aanaartitsisalersimalluni. Arfineq-marlunngoreermat Qanoruumi nutaarsiassiinissarput tullinnguuppoq, isiginnaarluarisi. Uani Maniitsumi atuartut angerlarsimaffiat minikollegia oqummik eqqugaaqqavoq. Atuartut angerlarsimaffianni najugaqartut nunaqarfinninngaanneersut najugaqarfissaannik Qeqqata Kommunia maanna ujaasileruttorpoq. Maani Maniitsumi atuartut angerlarsimaffianni meeqqat 11-it Sarfannguanit, Itillimit, Napasumit Atammimmiillu atuariartortuupput. Najugaqartut ilaat ammimigut naajoralersimavoq. Taavalu alla anersaartarniarnermigut ippigisaqarluni. Atuartut tamarmik atuarfik Kilaaseeqqami maanna oqummik eqqugaasumi 9. aamma 10. klassimi atuartuupput. Atuarfik Kilaaseeraq arlaleriarluni oqummik eqqugaasarpoq. Oquttoq kingullermi paasineqarmat KNR-imit septembarimi oqaluttuaraarput. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut 360-it ilinniartitsisuullu 50-it Maniitsumi sumiiffinnut assigiinngitsunut inissinneqarnissaat Qeqqata Kommuniata maanna sulissutigaa. Atuartut angajulliit atuartut angerlarsimaffianni 2025 tungaanut atuartinneqartarnissaat pilersaarutigineqaraluarpoq. Atuarfiup iluarsartuunneqareerluni atulernissaa naatsorsuutigineqarmat taamali pilersaaruteqarneq taamaatiinnarneqarpoq. Ajornartorsiutip nukinginnartumik aaqqinneqarnissaa Paalu Møllerip nassuerutigaa. Atuartulli 11-it piaartumik inissinneqartariaqartut taanna oqarpoq. Sumiissanersulli taassuma ilisimanngilaa. Iliuusissat ujartukkut uaniipput. Kollegiaminngaanniit piaartumik aninissaq. Taava kisianni Maniitsumi imatut periarfissagut amerlatiginngillat, ingerlaannaavissuaq aneriarluta allamut iserteriaannaalluta. Minikollegiami najugaqartut sumut inissinneqassanersut maanna misissorneqaleruttorpoq. Tassa soorunami ininnik allanik periarfissarsiorneq ujaasineq ingerlavoq, aamma taakkununnga akissutissaqarsimaleriarutta ima nalunaaruteqarumaarpugut. Aaqqiissutissarsiorlutillu taanna nangippoq. Ukua inissiamik inissiivissamik pissarsinissaq taanna utaqqiinnarparput, tassanilu inissiami inissinneqartussat taakkuupput Maniitsumi atuarnertik ingerlatiinnassagaat, taavalu ukua qinnuteqarsimasut taakkuupput soorlu Sarfannguarmiut angerlarallarnissaannik suliami ingerlasoqartoq nalunngilara. Qeqqata Kommunia akisussaassusilimmik iliuuseqartoq Evelyn Mølgaardip naqissuserpaa. Soorunami ukua paasisagut nutaarluinnaapput, aamma paasiniariarlugit iliuuseqarnerit aallartippagut akisussaassusilimmillu ingerlatsilluta. Minikollegiami misissuiffiusut qaanni oqoqarneranut Mukomuiterip nalinganik uuttuisoqarpoq. Taanna nalinginnaasutut inissinneqassaguni 20-p ataaniittussaavoq. Taassumalu nalinga 135-miit qaffasinneruguni qaffasippallaartussaavoq. Skoliammip inersuaani qaffasissuseq 6793-imiippoq. Meeqqat ineeraasa ilaanni qaffasissusaa 2443-miittoq. Sammisamiiginnassaagut. Maniitsumi atuartut angerlarsimaffiata oqoqarnera peqqutigalugu atuartuni 11-iliusuni arfinillit aqagu arfininngornermi aaqqiissuteqartoqarnissaata tungaanut nunaqarfimminnut angerlarallassapput. Angerlarallartussat ilagaat Agnete Berthelsenip Sarfannguaneersup pania Nuunu Dorthe Berthelsen. Sarfannguarmiu Nuunu Dorthe Berthelsen 9. klasseriarluni Maniitsumiippoq. Atuarfigisaa Atuarfik Kilaaseeraq aamma najugaqarfigisaa atuartut angerlarsimaffiat oqummata aajuku ulluinnarsiutigilersimasai. Timimigut amia ajorsivoq allaakkumikkaangami aanaartitsisalersimalluni. Amerluttuunngikkaluarpoq. Amerluuteqalerluni Maniitsumi atuarnermi piffissaq sivikitsup iluani. Agnete Berthelsenip pania Nuunu Dorthe Berthelsen nukanganerulluni anersaartornermigut ajornartorsiuteqarnikuuvoq. Alliartornerminilu qaangernikuugaluarlugu oquttumi atuarfeqarlunilu najugaqarnermini anersaartorniarneranut maanna sunniuteqarpoq. Taava Maniitsumut aasaq ukiarmi atuariartorami nuarujussualerami anersaartorniarnermigut ajornartorsiorluni. Taava sulisumik nakorsiunneqarpoq. Anaanaasoq Agnete Berthelsen angajoqqaat allat sisamat peqatigalugit Kilaaseeqqap Atuarfianut iluarsiissuteqartoqarnissaata tungaanut atuartuutimik angerlarallarnissaannik kissaateqarlutik Qeqqata Kommunianut allagaqarput. Immaqa meeqqagut peqqinnanngitsumik atuartikkusunnginnatsigit oqullu nalunngilarput. Ilai inuunerup sinnerani nappaatissanik pilersitsisartut. Meerarput peqqinnanngitsumik najugaqartitaallunilu atuarfeqartitaaniarpassulilu aatsaallu aallartillutik sulilu ukiut marluk atuartussaatitaaffii ingerlattussaallugit napparsimakulaqisullu orneriaannaanagit, ernumanartoqartikkatsigu. Maniitsumimi najugaqarfiat, tassa atuartut najugaqarfiat, oquttoq nalunaarusiami oktoberip 31-aneersumi erserpoq. Taamaattumik Nuunu Dorthe Sarfannguanut aqagu angerlassaaq. Angajoqqaajusullu meeqqamik sumut inissinneqarallassanersut suli ilisimatinneqannginnamik ernumassuteqarput. Taamaallaat sulisup uanga oqaloqatiginerani paasitinneqarpugut novembarip 15-iata missaanigooq minikollegia aamma allami Qeqqata Kommuniani atorneqalersoq. Iluamillu paasitinneqaqqigata sumut killittoqarnersoq toqqissisimananngilaq aamma angajoqqaajulluni meeqqagut sumut pissavaat imaluunniit qanoq iliulerpat. Maniitsumi atuartut angerlarsimaffianni oquttumi najugallit aqqanillit sumut nuutsitaassanersut angerlarallarpatalu sussanersut suli Qeqqata Kommuniata oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Angutit pingasut ujaarineqarnerat unitsinneqartoq Issittumi sakkutooqarfiup tallimanngornermi ullaap tungaani paasissutissiissutigaa. Angutit pingasut qeqertamiit Ilulissat tungaanut arfininngormat aallarsimapput. Taakkuli ataasinngornermi apuuffissaminnut suli apuussimanatillu tutsaqarsimanngimmata ujaasineq Kalaallit Nunaanni Politiit Issittumi sakkutooqarfiullu suleqatigiinneratigut ataasinngornermi aallartinneqarpoq. Umiatsiaaraq Qaqortoq oqartussanit ujaasinerup annertusineqarnerata kinguneranik pingasunngornermi nassaarineqarpoq. Angutilli pingasut ajoraluartumik nassaarineqaratik. Umiatsiaaqqap misissorneqarnerani angutit pingasut ajutoorsimasut takussutissaqartoq Issittumi sakkutooqarfik Facebookikkut allappoq. Taamaammat politiit suliaq Issittumi sakkutooqarfimmit tiguaa. Isummersuinarsimavoq-taaq innuttaasut taama amerlatigisut ujaasinermi ikiuussimammata. Taakkulu annertuumik nersualaagassaapput, Issittumi sakkutooqarfimmi kommandørkaptajni Brian Jensen oqarpoq. Tasiilap Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissaa kingumut oqallisigineqalerpoq. Tasiilami nunaqarfiinilu innuttaasut Tasiilap namminersulerluni Kommuneqarfik Sermersuumiit aninissaa taasissutigissagaat piumasaraa. Mala Høy Kúko nammineq Tasiilameersuuvoq. Taamatut Tasiilaq kommunerujussuup ataaniitsillugu naammaginanngitsumik ineriartorujuuginnassappat siunissami naatsorsuutigineqassavoq innuttaasut inuusuttaminnut ilinniarsimassutsikkut naammassigaluarlutik periarfissaasuaneq peqqutaatillugu allanut illoqarfinnut nutsertuarnissaat, taanna oqarpoq. Danmarkimi timmisartuussinermut akitsuut nutaaq danskit naalakkersuisuisa siunniukkaat ippassaq oqaluttuaraarput. Danmarkimilu timmisartuussinermut akitsuut nutaaq Air Greenlandip billetsiisa akiinut qanoq sunniuteqassanersoq timmisartuutileqatigiiffiup eqqoriarusunngilaa. Timmisartuussinermi akitsuutit siulliit 2025-mi atuutilerpata tuukkamut ilaalluni nunatsinnukarnissaq akisunerulissanersoq Air Greenlandip akisinnaanngilaa. Europap iluanit nunatsinnut timmisartornissap agguaqatigiissillugu 60 koruuninik akisunerulernissaa danskit naalakkersuisuisa ilaatigut siunniuppaat. Isorartunerusumut angalassagaanni akitsuut qaffasinnerussalluni. Timmisartuussinermut akitsuutaalersinnaasut bilitsinut akinut qanoq sunniuteqarnissaanut oqaaseqarnissaq Air Greenlandimiit siusippallaarnerarpaat. Timmisartuussinermut akitsuutip qanoq aningaasartaqartiginissaanut paasissutissat tigussaasut akitsuutip Danmarkimit angalasartutsinnut qanoq sunniuteqarnissaanut oqaaseqannginnitsinni utaqqimaarpagut. Tamannami danskit naalakkersuisuisa siunnersuutaanni erseqqivinngilaq. Akitsuutit siulliit bilitsit akiinut 2025-mi ilaatinneqalernissaat akitsuutillu nalingisa 2028-miit 2030-mut qaffakkiartornissaat pilersaarutaavoq. Imaannarmi napparsimmavik. Aap ilumoorpoq. Unami umiarsuaq Vulcano napparsimmavittut atorneqartussanngorluni Italiamiit Gazap sineriaanukartussanngorpoq. Tassani Palæstinamiut Israelip Hamasimut sorsunnerani ikiortarialinnik sullississallutik. Umiarsuaq Vulcano 170-inik issisimasoqarpoq, peqqinnissakkut suliaqartunik sakkutuunillu sulisoqarluni. Atortorissaaruteqarpoq taaq pilattaasarfeqarlunilu. Umiarsuarmi issimasut ilagaat nakorsaq sinitsitsisartoq Matteo Socco. Taassumalu nassuiaatigaa napparsimmavittulli nalinginnaasutut atortorissaaruteqartoq. L'unica differenza è che una Assigiinngequtaa ataasiinnaavoq. Tassa napparsimmavik una ingerlaartuugami. Umiarsuullu Vulcanop naalagaa Lorenzo Bonicelli Dedevitsip annertuumik akisussaaffeqarlutik oqaatigaa. È una responsabilità, cercheremo chiaramente di mettere Akisussaaffeerujussuuvoq, taamaattoq soorunami pitsaanerpaamik sullisserusuppugut, iluaqutaasinnaasunillu issimasoqarpugut, pisariaqartitsisunullu ikiuunissatsinnut piareersimalluta. Partiamo, insomma, a breve, quindi sì. Issittup nanui ukiuni kingullerni 20.000-ini ataavartumik ikiliartuinnavissimasut ilisimatuussutsikkut misissuinerup nutaap takutippaa. Issittup nanuata siunissaa ulorianartorsiortoq Københavnimi Globe Instituttimi professori Eline Lorentzen oqarpoq. Arnaq una Eline Lorentzen Københavnimi Globe Instituttimi professoriuvoq. Taanna suleqatinilu Issittup nanuata ukiuni 20.000-ini oqaluttuassartaanik Svalbardip eqqaani ilisimatuussutsikkut misissuusimapput. Det, vi har fundet ud af, det er, Ilisimaligarput tassaavoq ukiut kingulliit 20.000-it sinneqartut ingerlaneranni nannut arlaleriarluni ikileriarujussuartarsimanerat, tamannalu sukkasuumik pisarpoq. Ukiut taakkua ingerlaneranni immap kissassusaa taamaallaat 0,2 procentimiit 0,5 procentimik qaffariaateqalaaginnaraluartoq Issittumi nannut amerlassusaanut taamak sunniuteqartigisimanera ilisimatuunut ernumalersitsivoq. Det har haft kæmpe indvirkning. Tamanna nannunut sunniutilerujussuuvoq, amerlassusaammi 20 procentiniit 40 procentinut appariartarsimavoq. Ikileriaat ukiut 20.000-it ingerlaneranni pisoq avatangiisit allanngoriartornerannik pissuteqarpoq. Imarmi kissarnerulersimavoq. Issittup nanuisa ikiligaluttuinnarnerat nutaarsiassaanngikkaluarpoq. Immalli kissatsikkiartorneratigut immap sikuata aakkiartornerata kinguneranik nannut amerlassusaanut taama sunniuteqartigisimammat ilisimatuut tupaallaatiginerpaavaat. Det, som er bekymrende, er Ernumassutigisariaqartoq tassaavoq ukiuni 20.000-ini amerlassusaasa oqaluttuarisaanerisa takutimmagu avatangiisit allannguallalaarnerat nannut amerlassusaannut ikileriarujussuarsimanerannullu sunniuteqangaatsiartarnera. Siunissami silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik ajornerpaassappat immap kissassusaa 2 gradimiit 5 gradip tungaanut kissarnerulissangatinneqarmat tamanna Issittup nanuinut qanoq sunniuteqarumaarnersoq maanna eqqoriarminaatinneqarpoq. Og den fremtid, vi kigger Ukiut tulliuttut 100 sinnerlugit siumut isigissagutta avatangiisitta allanngoriartornera ajornerpaassappat immap kissassusaa nannut ukiut 20.000-it matuma siorna nalaasimasaanniit quleriaammik kissarnerulersimassaaq. Taamaammat nannut siunissaat pitsaavallaanngilaq. Eline Lorentzenip suleqataatalu Michael Wedbergip ilisimatuussutsikkut paasisaat quppersakkami Science Advancesimi ullumikkut aamma saqqummersinneqarput. Taamaalilluta nutaarsiassat tamaanga naanialissavagut. Silassamik ilimasaarut erniinnannguaq takutinneqassaaq. Uagullu ataasinngorpat nutaarsiasseeqqissaagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.